Илчияр элкъвена хтайла, чпи кьилиз акъуддай крарикай абуру Исадиз ахъайна. Ахпа Иса гьабурухъ галаз кьилди амукьун патал, Бетсаида лугьудай шегьердин патав гвай са хелвет чкадиз фена. Иса аниз финикай хабар хьайила, халкьни адан гуьгъуьна гьатна гьаниз атана. Адани халкь кьабулна ва Аллагьдин Пачагьвиликай абуруз ихтилатар ийиз, сагъарна кӀанзавайбур дири хъийиз хьана. Югъ атана нянихъ элкъвенвай. 12 илчиди адан патав атана лагьана: Вуна халкь ахъая, абур патарив гвай хуьрериз чпиз илифдай чка ва недай затӀ жагъуриз фирай. Инаг хелвет чка я, абуруз инай недай затӀ жагъидач. Куьне халкьдиз тӀуьн це, — лагьана Исади. Чав гвайди анжах вад фуни кьве гъед я, — лагьана абуру. Белки, чна инсанриз виридаз недай затӀар къачун? Папарни аялар квачиз, 5000 кьван итим авай. Исади вичин тилмизриз лагьана: 50, 50 кас жерге-жерге ацукьра. Абуру ада лагьайвал халкь ацукьарна. Исади вад фу ва кьве гъед къачуна, кьил цавуз хкажна, хийир-дуьа ийиз-ийиз, фу кӀус-кӀус авуна. А кӀусар халкьдин арада паюн патал тилмизрив вугана. Фу тӀуьна вири тух хьана. Тилмизри 12 зимбил ацӀудай кьван фан кӀусар кӀватӀ хъувуна.